ngasisu channel asigi maikaidigi anauba mahau amaga loinana phunga wari ama puduna laksari aduga mayamna ngasi lijagaduriba phunga wari asigi mamingsina tarasa wari asi hingliba natragana sikhraba kana amataga mari lainajade aibagi wakhalna sagatuna ijaba wari amakangni wari asi phunga wari da base tawjaba amakangni wari asida yauriba lon amadi makhal makha kya asi mayamgi ngehak pothanaba haiduna semjaba amakangni loina fiction ngaktani haijari wari asi thabirakpa Pritam Thangjam tarasa nongna maratakna suri phunga du mai hawatuna mai yairi masunupa aduna wangangli pupu ngasidi nong sutai aduna wari libiu tolen isubu kari wari taningine pupu nungaiba matagi lini isugi pupuna libini thaina ningthau matamgi wari libini phunga gi wari ligeko asi haiduna tolena phunga wari lirei khunamada mama masani khak lerami yang wana leijaba mama masabu kanana sunungsiramde nungsibibagi mahutta makoibu thina thina tawbirami ima aikhoi si kaigino khunja mayamna aikhoi ta thina tawise ima gi pari nungsiba kari su khalunu khunja makhoina nungsidrasu kari su kaide ima isa nungsina leiraga loire adu ima aikhoi gi pabungdo kaigi khunja mayamna thawai lobikrino ima gi pari khunsi gi mioi singse yamna phate makhoina nangi pabungbu hatpi khibani kari marambu leibana na pabungi thawai lobi khibano khangdare asum tawna ima loidribro lore isagi sana na loire mama na masagi damak mairen tamput adu kona mada hapire aduga pijarami ima aikhoi se karam kanda saksa ba phangani nungsiraba masagi khonjelda haira iba khonthok adu tabada mama oibi edu mathamoi penjarangde ningamdraba khonjelda sarani masa adusu wakari swaikidre sabasu loiraduna pothanaba tawrami tanglou thenglaba ahingi matamni pari ningai na tumi maki malangda ibudau pakhangba laktuna he ipagi pari nungsiba nama nasagi awabasi yengma ngamdrine ipana nama nasagi nungaibi marang kaina pananaba ipana sinbirani asi hairamaga ibudau pakhangbasu mangkhirami pari mamit adu sat pangthuraktuna akoibadu yengi thawai panba jiba kanasu leirambagi sanin phanglamde numit adu asumna nonganki ayuki matamni parisu angang oina yumgi awabasi kokthakta haptuna satlami pari singsan basalami umangamada asumna singsan lingai layoiraba nongsa ama thulaktuna parigi mangda leprare pari di angang oibana nongsa duna saradra khanbada kaplami pari edu senju sende layoiraba nongsa dusu lairembi imagi sayonda onthoraktuna hairei imagi pari isana imagi inakta lakpapu kari paudambu lairiba imada mehek singna tamudo nungsiraba pari layoiraba nongsa adudagi masak matau fajarabi ima lairembigi saklonda onkibada pari edu kharadi kiba pharami ima lairembi nasana suikiba lankiba yaurabasu nasadi apangbani khana ngakpiyuko sai tarakhat ngairiba anga adugi masindagi tholagiba khonthogadu mayek siengna nungsirami pari aduna amuksu uwa makatarai nasaidi horel numidangi tara sak puthonaba singsanba laksabani wahai asi haina hairei pari ibungo nungsiba nahan phamda hallo tara sak puthonaba singadu imana pirage nangi nungaibi maran kaina pananaba imana sinbirage ima lairembi nasadi kari sukhangde aso eran yaurasu ngakpiyuko wahai asi hai lairembi duna singpi biraktuna momba marang yaida hala ami mama adudi tumba hogalamde ima nasa hala e kari tawu yaurage pari wahai asi haina mamagi manakta sanglaktuna mamagi masadu yengsinbirami masadu sarami parina tara sakpu thongnanaba haiduna sakhumda changki sak thongnanaba mai edu hogoli singaduna sapu adu
lairangda laije ising haptuna thangali siang ongi tawi siang phu hangturi siang marang kaina yoramba aduda pari tingak yengi ningsinglai lairembi aduna hairakpa mamangi pakta adu ningsinglai pari adu nokphe tawri asumna saga du thongba lusili numit adu asumna hokhi pari adu koina satuna sanaba thiba sakhi somdana khunja mi khara haunaduna pari gi yungi sumangda leplare laima haiduna kawrai pari gi mama su taraduna anaba aduga soli thulai aduga hirei mayamna laisibu kari leiba yawirabage ibema noise ekhoi leminaba ngamaroi kaino haibiribudubu ekhoina kari tawba yawrabage khunja adugi ahanamana he leima ekhoi wa mayam nganingde nasa nupa pari bu senau khunja asiga nakhoiga kaunade khangma natro aduna khunja asigi miyoi kanaga su kaunaba yaroiko nasa pari edu khunja asigi angang siga kauna ngangnaba se tawhangano leimana haire hoi mamasing ai tawjarage isa du kanaga su loina halaroige sumangda tilamba mayamada su hankhirami somdana singadugi akhoibadu kari hauri haiduna yenga lai singadugi singya aduda tamba ama laimaida awasaina khangna lairiba adu urami parina chenchinduna tamba adu yengi lairamliba adu ubada sadanba lakpani haiba khanglami thangten leibadu ubada hairaklami athauba kari tawbirabagi ehakna kari na teng pangma ngangani tamba nupa aduna ai yamna ware tangjalin amana siklamani parisu linaduna siklamba adu urami aduwaida hauba mana masingna hidak ama semlami mama laimi hidak sembada ahibu oibana masa adu su khara makhaidi khanglami hida adu semba loiraduna tangjalina siklamba aduda hida adu tairami pari aduna tapna hirei athauba nakpu kanano hida asi hapkhrabani na karisu tawraroi tangjalingi mahu adu tapna mayak samani haibiyo athauba lamlen kaidagi khongsan birakpano isa manma nungsiba ai khunamagi ningthongni wahi asi tabada pari edu kok leimai tana khurumjarami ningthaw adu wa makha tarai sa tanba lakpada mahu kanba tangjalin amana siklamani isa manma nungsiba isagi kuloi minglendi kari kaubage athauba iningthaw nanai aigi minglendi pari haina kaujai ima lairabi amaga laimina jabani sanaba thiba laksabani nanaidi ningthaw adu noktuna haujikti warurano ningthaw ehak leire aigi thawai kanbibagi sanagi kunungda nungai yaibi marang leirurasi panthau manba ningthawo nanai aidi ima lairabigi wabu tadradi nanai na kari suhaiba ngamjaroi ningthaw aduna phare adudi nangi imagi manakta satlasi asi haiduna ningthaw amadi pari makhoi ani mamagi manakta lami ima haiduna kaurai mama adu su taraduna mapalomna thuklai leimana isa halaedana wahi asi haiba loibaga tamba ama leblamba adu urami madu ubada imagi pari tamba sina kanano ningthaw aduna isan manbi nabungai gi mingdi singsomba khilen laibaki ningthawni wahi asi ningthawna hairakpada leimadu ingangai nga asungakna ikai khurumi isa manma nungsiraba mahakna ningthaw aigi thawai sibu kanbibani asi haiduna wari pumali rei wahi adu taraga leima adudi mitludagi pirang selai isan manbi karigi pukning sonthari kari suwaranu aigi kunungda nungai yaibi maran kaina leirusi ibung manba iningthaw isanaidi ason kada pukning lehautau thamoi kada pirang so sa si sangamda hingsi hingamda mairigi maingalna mutharakpagum punsigi maingalsu makshilakpagum awa sainana lakhalabi nasanagidi leibak pharabani sana kunungda awa saina khangda hingusi habiribasi ningthaw aduna makha tarai aduda isangi pukningda kari yekna langoi saliba aigidi karibu hairuni nungaina leirusi haibada hoi haiba tabani asumna sana kunungda laktun leikhare mama masadu ningthaw adugi masanupi amasu leirami singaramba imam oibi yashna sutaraduna panthaw nasaibu kawibabu
imom oibisalu nangi yamung oiriba pari adubu kauruso phagani panthau asumna yaisna adusu pari bu kaubulai sahi taragi matungni yaisna yambung panthau ibungna lao haina kahoriye parina panthau na kauri baise asumna makhoi ningthaugi manakta lai pari makok nona iningthau nanai aibu kaubi babu singaramana pari ibungo nungsiba takpiyu iningthau nanaida nakhoisu mapung marai phare aduna nakhoigi yumlep sar tamba pamine ipana iningthau kari pawdamno takpiribudu ipagi pari aigi imom yesna se ipagi isa oiriba nangonda pirage khalene awon sauna tamduna hongbirage nakhoyanibu iningthau ai karibu pakhumpi ni haiba nanai oibai khangjadre aduna amukta wakhal tare tara thuna khanjarakhige matam kharadangdi pinabiyu ningthau duna yai pigani numidangi matamni pari ima nasai gi pakhumpi biro iningthaunasu luhongwei wa haire laimana imagi pari ngasidi wari pumba hairage munataro mapabungbu hatpikibagi wari lithurakle khunja makhoina launam tawduna napabungbu hatkibani numidang amagi matamni pari napabung adu thabak surubadagi yumma kai pan halai lambida sakhangdaba makhoi kharana selgidama hatkibani napabungbu adubu thajada numid adugi thengbada napabungi thawai laktuna hairambu wafamni ima phatraba makhoi aduri kanano mama aduna atai kanasunati luwang sangboi makhoi nani napabungi thawai mire lokiba masa aduna sauna kari luwang sangboina fai masa pari leidi haiba khangan batare ima nasa sawbo phare haibasi khangalage ipagi lamandi masa na khungani asumna thabum kharadi hauki ngasidi luwang sangboi gi numit suba haibadu oidare luwang sangboi itaw thoremba lambi sida thawai panba kanasu lakpusu de thoremba nam khumai hoine itaw nahan no nuja amadiki hena lairam senbung thabadi hena thakidrine ngasi korau numisu arematika oido mali asumna makhoi ani du wari sanari ngai makhoi ani tungnigi tamba amagi khonjelna haurapna asumna kaurai luwang sangboi kanano haidun jinglai miku phade layoiraba lairengi mayagum langlaba kuloi minglena yai laima haina kauriba thangja tare sangna saki pa thang aduna amukki khuwaida makuka masaga tongan taki thoremba dusu yauna thawai manglami adu ubada pari edu momon minok tami tanja aduda ing lawba nungsit sisilai aduga khonjel ani thokna khonthang yeinai rei ipagi nungsiraba pari ngasidi ipagi matam kuina manglakpa manglanasi thunganbire ngasidi ipa hainingai leita haraure ngasidagi nama napa oibigi laman tondabu oiroko isadi pari kapli panthau nasa oiba ehakna panthaugi nungsiraba maithongdi uba phangloidra mapabungna pari nungsiba panthau oiba ehakti ashi thawaini aduna panthaubu waraunuko asumna thanglo ehing thenglabada parisu momba maran yaida halai mapagi thorom loire haiduna asumna korau magi matam yauraduna amamba mas loikre angan bayuki matamni pari edu ningthau singsomba magi manakta khongsalai singsomban hairei pari nungsiba angan bayuki matam sida ningthau aigi inakta lakpabu kari yawa leibanano singnaba leitana hek paudamo parina iningthau nanai aina iningthauda wogat kadabadi atai kari sukna sade iningthauna haibikhiba luhongbagi wadu hoi hain haijagi haibigi paudam amata hangatchagi haina laksabani nanai oiba ehakna pupu aduda wari makha loirabo tolena wari bu nungai bro nungai pupu tolena nokna makha tana hirei kona amamuk leibirage ko wari do thengine he tumnana ba tawruro angangsa ngasigi phunga wari tarasa matang asai du lusinjarage amasum pathok sakhibada khonthok soikhibal lankhibal yawrabasu mayam nangakpigani loinana hayengsu myam lepa leitana ana horror story amasum phunga wari na singba puduna laksage mayam puna ngaibiramu